hambai maru chini Sonaram hamseni bisingo klaijak mo industry halka school English medium school kanani chini bukubjuk kaisa dalai keno dia ni bising kuri ni bising pan dalai no khangra ni manu kono aku kuri kan botong nani tongna no kuri no nugui chini Tripura mothani ngui chini mo Sonaram chini Tripura mothani chini khagnan aro sung kok sablai kya bai kai bini nok no sung kai tangriman obone bagai kok sablai mani bising tui sung tini aro jotto pal khaye bishesh kai sungno aro tin sungno je byabostha khai nai chini taku bongkos kai onno aro gobang borok donation dubai kya chini mothani bising no guri phano galai kana hambai maru goma hai kri rong no sungtai banai tugui tongo sung truk sung sarkar ni bising tei khlaime phano personally jara bisa suk tongnai rong no obogui sung buskango bo oma hai ke nok tangran sungwan sugui tongo oma hai ke sung tini bo hai no mia bo hai no sung Daigya bazar Hezamara bazar khana rogoro industry Sonaram bo oma ke tebo clean khaina bagi sungwan sugai tongo bai ke sung chini do phawo kaisa kaham lama phunuguiman chini jara uklogo phainero boro bo obono no srungtung obono sung koyo thangnai bisi gudukma gobangma sarkar phaikya je sarkar ni yago asuk gobang khomota tongmani yagulo phano amchaini gri rong ni bagai amchaini gri nok gri rong no gri mali borok othoso rang nungmani khai borok noisoi khlai dongo oboni bagai chung chini kha gai tongmali angoi chini amchaini joto sikla thamcha khlai nijini nokni samungno khibioi sakni kolom tinyo khiklai chung tinaro chini Drupadi Debormano chung nok tangan nei aro agok phaikya tinango bini nukungo je srairo tongo obonobo chung tam khlaiman chung abo truk wan suknai angasa khlayo oma haikeno khagnan gorok agok phaitung chino amchaini hai te onjon amchai bo agok phaitung abon chung jotono kobo